Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара къамел цхьа адамна ца девза керла хӀума гучудаккха Ӏалашо йолуш деш къамел дац хӀара, хӀара вайн девзаш долу хӀума юха а дагадаийта, само яйта, диц ца дайта нигат долуш деш къамел ду хӀара. ТӀаккха хӀокху вайга хьаяийтина йолу хӀара цхьа видео, нохчий кӀентий Украине дӀахьовсош бу, тӀаккха наной бу тӀаьхьа уьдуш. ТӀаккха машенан капот тӀе а яьлла, шен доьзалхочух куьг Ӏотта гӀерташ, шен доьзалхо дина хьаста гӀерташ, цунах дӀа ца къасталуш, цига тӀеетталуш нана ю-кх вайна гуш ду. ТӀаккха гондахьа болу нехан къамел хезаш ду вайна, 11 шо кхаьчча кӀант 2 сахьтехь хьаваийта аьлла дӀавигина ву иза бохуш, иштта цхьацца хӀуманаш ду-кх. ТӀаккха къамелехь вайн билгалдаккха луур дерг нохчий зударий хала дахар. Нохчий зударий хала дахар. Муьлхха къам тӀе хала еана, тӀе бала беана къам уггар хьалха и бала Ӏовшаш ерг, и бала токхуш ерг нана ю-кх иза. ХӀунда аьлча ненан дог шен доьзал хьокъехь ша тайпа хиларе терра. Шен доьзал лазайча а хала хуьлу цунна, шен доьзал Ӏовжайча а хала хуьлу цунна, шен доьзал мацаллехь, хьогаллехь, халонгахь боллуш а хала хуьлу-кх цу нанна дойла. ТӀаккха и хьалакхиъна болу доьзал тахана оцу гӀазкхаша тӀе бомбанаш етташ, оцу гӀазкхаша зачисткаш еш, оцу подвалаш чохь хьай, оцу тӀеетташ, оцу бомбанаш кӀелахь хьай хьалакхиъна бу-кх и дукхахберш хӀинца, 50 шаре баьлла болу доьзал оцу хьолехь хьалакхиъна бу-кх мелла а дон, 55, 10 шаре баьлла болу доьзал. Дукха хьолехь дон, и девзаш ду-кх царна. ТӀаккха тахана уггар тамашийна хӀума, уггар цеце хӀума хӀун ду? Соьлхуна хьо вен гӀиртина волу хьан мостагӀа, соьлхуна хьуна уллера нах байина, хьан гергара нах байина, хьан хӀусамаш ягайна, хьан да, ваша, кӀант тӀепиза вайина, тахана а карош боцуша, леха а лоьхуш, тӀе а ца кхиойтуш, лелла болу гӀазкхашна улле а хӀоьттина тахана хьан доьзалхо, церан цхьана окопай чу а ваьлла, тӀом бан безаш ву-кх. Вайн, вайх хьакхабелла а боцуш болу, вай махка Нохчийчохь цкъаллиг цкъа дуьйхьна топ кхоьссина а боцуш болу украинцашна дуьхьал, масална. ТӀаккха и хӀума ган а гуш, и сурт ган а гуш, и хьал ган а гуш, тахана цхьа а маьӀна доцу тӀом буй ган а гуш, оцу хӀуманах кхеташ волу стагана тахана хала хир ду дуьйхьна. Тахана гӀайгӀанехь хир ву и, баланехь хир ву и. ТӀаккха тахана дӀабуьгуш берш, валлахӀи, миска нах бу шуна, хӀаллакбойтуш берш миска нах бу шуна, шен цхьа жимма а керахь сом долуш, шена тӀехӀотта да верг цига вахуьйтуш вац шуна, Ӏедал балхахь болчеран доьзалш эр ду-кх вай. ТӀаккха тахана хьалацайша, кегий бу бохуш, шайн доьзал буьйцу цара. Кегий бу, бераш ду хӀорш, 11 шо кхачаза ду бохуш болу, дуьйцуш болу доьзал. Кхин массо а хӀума дан оцу доьзалла 11 шо хьоьжуш дац царна. ТӀаккха дуьне мел ду дуьйхьна, лела а 11 шо ца деза царна, мидалш охка а 11 шо ца деза царна дуьйхьна, бакъо йоцуш машен хехка а, зударий бало а, даккхий дуьйхьна, цӀенош дан а, хӀусамаш ян а, и 11 шо оьшуш дац царна, шайн лаамца юкъа гӀоьртина болу тӀом бу и, шайн хӀума хьалаайда, шайн личный интерес эр ду-кх вай. Шен ша дика ву алийта, ша и Путина пехотинец ву ша алар тӀечӀагӀдеш, оцу юкъа кхиссина болу нах буй, вот оцу хӀуманна шайн доьзалш бахуьйтуш бац цара. Шайн доьзалшца тахана шайн зударий хӀунда ца боьлхуьйту кхара, машен тӀаьхьа тийсалуш, боьлхуш кхеран зударий ма бац, кхеран наной ма бац тахана боьлхуш оцу ара а бевлла дуьйхьна, шайн доьзал тӀам тӀе дӀабуьгуш бу бохуш. Кхеран йижарий ма бац иштта боьлхуш дуьйхьна. Миска нах ма бу, гӀийла нах ма бу, вахьта Ӏош болу дуьйхьна. ТӀаккха и нанна шен кӀант, нанна шен кӀант валар, шен кӀантах къастар, шен нана шен доьзалхочух къастаяралла чӀогӀа Ӏазап кху дуьненахь нанна муьлхарг хир ду? ХӀетте а цул чӀогӀа Ӏазап Хьо ахь и кӀант дӀавахийтуш, хьо тӀаьхьа ялахь, хьан шолгӀа кӀант дӀахьажор ву хьуна олий, сацийна меттигаш бу нана. Тахана нанойн тӀеберзина уьш, хӀунда аьлча ва сан кӀант ма вахийтайша, и вай тӀом бацара аьлла, бакъо яц ненан ара а яьлла. Сан цхьаъ бен вацара, чӀогӀа витайша сан кӀант аьлла, бакъо яц. И дӀаводахь, и Украине дӀа а вигина вехь, сан дан хӀума дац аьлла, бакъо яц тахана оцу ненан дуй хьуна. ТӀаккха цхьа церан доьзалш Украине дӀа а хьовшийна, тӀом бойтуш бу цара, а церан хьалагӀатта йиш йолу стаг, сан кӀант ма вахийта аьлла йиш йолу нана, йиша, ваша, да, уьш кхера а бина, тӀаккха царна кхерамаш а тиссина, бистхила йиш йоцуш, тап аьлла дуй хьуна, шен гергарчуьнга а даьлла, шен гӀайгӀа бала балхо йиш йоцуш, охьаховшийна цара и нах дуй хьуна. ТӀаккха цул даккхий зуламаш зударшна хьокъехь, цул доккха зулам хӀун зулам хир ду? Тахана хьанна оьшу и тӀом? Стенна оьшу и тӀом тахана? ХӀокху тӀаманна, хӀокху гӀазкхашна тахана бохка, хӀокху гӀазкхашна хьалхара цу тӀам юккъехь балайта кхиийна бара оцу нанас шен доьзал дуй хьуна. ГӀазкхашца дуй хьуна. Цхьана окопай чу а баьхкина, цхьанхьара мичара йогӀу ца хууш, цхьа коьртах цхьа йоккха топ кхетта, и латта тӀе а хьаькхна, карош воцуш шен кӀант оцу лаьтта буха вахийта гӀазкхичуьнца. Кхиийна ма вац цу нанас и кӀант. Делан дуьхьа, тахана шу хьан вовшах кхетахь, шу хьалха бевлла бохуш берш буй, суна сан хетарехь цхьа ши-кхо бӀе стаг вовшах кхетар ву шу доьзалх дуй хьуна. И ши-кхо бӀе дӀавахийтичхьана, кхин цхьа а нохчийн кӀант вахийта оьшуш дац цигахь. Аша денна кечамаш бина, аша денна хӀара хан тӀекхаччалц дуй хьуна герзаш ловзийна, шайн доьзалшна герз тоха Ӏамийна аша. ТӀаккха массо а хӀума, тӀаккха оха дуьненах долуш долу дерриг самукъадаккха ларийна бу уьш. Цхьа а дуй хьуна буха биссинчу доьзална ойла ян оьшуш бац церан, тхан доьзал меца Ӏийр бу-кх, тхов кӀело хир яц бохуш, гӀайгӀанехь хила оьшуш бац уьш. Юха куьг тоьхна, дика ду тхан паччахь дуй хьуна, тхан Путин аьлларг дийр ду оха аьлла. ДӀабахчхьана, бухахь цхьа а гӀайгӀа а бала а яц царна уьш. ТӀаккха уьш дӀабахийта шайн гергарнаш, шайн чурнаш, шайн доьзалш дӀабахийта цу тӀам тӀе дуй хьуна. Тахана шен доьзална сом доккхуш волу стаг юккъера а воккхий, иза Украине дӀахьажочул, шен доьзална тхов кӀело еш волу стаг, и стройка юкъара ваьккхина дӀахьажочул а, шен дега, ненега хьош верг дӀахьажочул а, и цхьаъ дӀахьажийча церан кхин ма вац шу санна. Шу дуккха а ма ду дуй хьуна, шу ца ларийча, аша ахча дӀа а лой, нах ма хьовсийта, и ахча ца делча а ма хьовсийта аша. Тахана и хьал ма ду шуьгахь дуй хьуна. ТӀаккха окху къамелан чаккхенехь ала луур дара суна, цхьа нах вахьа а хиъна, гена а ваьлла дийца аттам ду иза. Делахь а дог ца лозуш цхьа а вац дуй хьуна. Генара хьежам ма хало хуьлу. ТӀаккха шех хьакхаделла а доцуш долу хӀума, шена гина а доцуш долу хӀуманна мах хадо а хало хуьлу. Цундела ала луур дара суна, и къамел деш велахь а, генахь къамел деш велахь а, хӀара хьал ца девзаш дац вай, хӀара хьал окху хьолана, окху оцу Делан мостагӀийн къизаллех чекх ца девлла а дац вай, и хьакха ца делла а дац вай. Цундела церан амалш а евзаш, церан къизалла а евзаш, церан доза ца хилар а девзаш ду вай деш долу къамел. АллахӀа шен къинхетамах ма йоккхийла нохчийн бусалба нана дуй хьуна. АллахӀа ларйойла иза а, цуьнан доьзал а дуй хьуна. АллахӀа оцу мостагӀчун балех хьалхадохийла вай. АллахӀа шен къинхетамах ма дохийла вай. АллахӀа Суратун-Ниса сурат чохь, аят чохь боху, церан кхайкхам бу-кх АллахӀа цу чохь балош. Деле кхойкхуш бу-кх шайн Дела хьайгара гӀонча ваийтахь тхуна, хӀокху Ӏазапах, хӀокху харцонах тхо кӀелхьардохур долуш цо аьлла. Иштта АллахӀа цхьа къонахийн тоба а яийтина, и къонахийн тоба кхиа а йина, и къонахийн тоба оцу Делан мостагӀашна бале а йоккхуш, АллахӀа маршо, тӀаккха вай динан маршо, синан маршо, бахаман маршо, массо а агӀор ду хьуна. И маршо елла вай ховшадойла вай. ТӀаккха нахе эр дара ас, бусулба нахе ду хьуна, цхьа жимма а ду хьуна, пӀелг пӀелгах тоьхна, ша бахьана далуш верг. Шу меттах ца довла йиш яц шуна, аша бахьанаш ца дан йиш яц шуна, аша са ца гатдан йиш яц шуна, воккха а, жима а, тӀаккха кӀант, йоӀ, йиша а, ваша а бен дац дона. АллахӀе доӀанаш дай, шайга далучу агӀорра шаьш долу долчохь къахьегар, тӀаккха церан хьал билгалдоккхуш къахьегар, бусулба нахана гӀо деш къахьегар, чувоьллинчун гӀо дар, тӀаккха махках ваьллачун гӀо дар, Ӏазапехь волчун гӀо дар, вай ша дерг дона цхьаьна дохуш ду шуна, ша дерш цхьаъ хилла дӀахӀиттар чӀогӀа коьрта маьӀна долуш хӀума ду шуна. Иза вай бечу балхаца вайна дукхаза-дукхаза билгалдаьлла ду. Хьуна мила ву а ца хууш волу цхьа гӀийла бусулба стаг накъосталла ца дича, цо хьуна вешалла ца дичи, хьан гӀуллакх а чӀогӀа гӀийла хуьлий, хьоьга даккхий хӀуманаш ца далой, кӀеззиг хӀуманаш тӀехь хьуна деш гӀо дацахь. Иштта хьал ду, АллахӀа къинхетам бойла вайх.